Super ausgebildete hammer heit, Rudi. Braunkoppen, Champion, Rehrl, Reizker. Ober den do, den kenn i nit. Ob der genießbar is? Was weiß i? Probier's halt emol a Stickerl. So roh? Ja, und wenn's mi umhaut? Ja, dann weiß i wenigstens, dass er giftig is. Sehr nett. Dankschön. Bittschön. Ober so leicht mach's i dir nit. Moment, i frag gleich. Du, Denkerl-Fragen an, weil der Wind so schön geht, ob der Opa vielleicht noch en Drachen im Haus hat. Ja, en Drachen hab i schon daheim, aber fliegen dut der nit. Also, weißt das, du bist so ein Depp. Na, na, der Opa hat nur en Spaß gemacht. Unser erste Schwammerlsuppen von selber gesuchte Schwammerl. I freu mi. Ja. Okay, her. Mei, schaut die gut aus. Langt schon. Einmal noch, geh weiter. Gut schaut's aus. En guten. Schön. Ja, und du? Ja, i tu mer aa eine raus. Aber iss du schon mal, bevor's kalt wird. Mei, jetzt hab i Salz vergessen. Ja, aber du hast das ja noch gar nicht probiert. Das hab i so im Gefühl. Aber iss du noch einmal weiter dabei. So, ja, du isst ja gar nicht. Ich hab sicher en Durst. Ich glaub, ich muss vorher noch was trinken. Ich hab aa Durst. Bringst mir bitte schön a Glasl mit? Prost. Prost. Mei, bin i blöd. En Pfeffer hab i aa vergessen. Ja, du isst ja noch nix. Was is denn? Traust di nit? Ehrlich gesagt, nit. Und du? Oh, i mi aa nit. Und jetzt? Alexa, Pizzadienst anrufen. Prost, Rudi. Ja, na, die Dame, braucht man neue Schlappen fürs Auto? Na, i such en Hula-Hoop-Reifen zum Trainieren. Du Genie. Freilich brauch i neue Reifen. Und, hammer was Gscheits da? Mit einem richtig guten Profil, das wo zu mir passt, ha? Tut mir leid, aber Lastwagenreifen macht der Kollege. Franz, Kundschaft!